Waalaikumsalam. Siko-siko tangan. Eh, dah. Dari mana? Dari aku, Pak, dari Pasar Bawah. Pasar Bawah. Tinggal di situ? Iya. Oh, lah lamo tinggal situ? Lah, 3 tahun. Lah 3 tahun. Iya. Kampuang di ma tu? Pasaman. Oh, iya, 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 iya. Alah, sakik apo lai ko? Hah? Apo sakik dia? Agak lamah. Lamah. Pancaliakan lai ado? Oh, lamah sajo. Lah bara lamo? Hah? Lah bara lamo sakik? Oh, lah lahia 15 tahun. Oh, lah lambek mah. Kini urang rumah buliau? Iya. Iya. Urang-urang anak? Anak katigo. Oh, katigo. Oh, dari ma nan gadang? Hah? Nan gadang di ma? Nan gadang lah barumah tanggo. Oh, lah barumah tanggo. Tinggal surang lai. Tinggal surang lai. Nan surang lai di ma kini? Kelas 5 baru SD. Oh, ketek baru. Kelas 5 SD. Oh, lai tadi sekolah, ya? Lai tadi sekolah. Nah, urang ma minantu? Oh, dia urang Siantar. Urang kampuang. Oh, tinggal di ma? Siko? Di rumah. Oh, di rumah. Kaduonyo di rumah? Indak, surang. Oh, surang. Jadi siko batigo sajo? Iya. Oh, iya, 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 iya. Ndak ado lah bawa barubek ka, eh? Oh, lai bawa cubonyo, Pak, dah umua dah, Pak. Aponyo salah kiek, apo namo tu, mangkek kayu dulu asalnyo. Mangkek kayu, ba? Asa salah kiek mano juo di kampuang. Terlalu barek bababan. Oh, kanai, apo nan kanai? Oh, apo dado agak. Tangannyo pun manggigil-gigil kalau mau barang sesuatu. Oh, itu. Sudah mangkek kayu tu model tu? Iya. Oh, kataguran ado kalau kito urang kampuang lah. Oh, indak, apo tacido namo. Oh, tacido. Tu sajak tu nak anu se lai? Indak, amuah bisa karajo kareh lah. Ah, mangecek kali bisa? Oh, ngecek lai. Jadi, anu, badan ko lamah sajo, ya? Fungsi badan tu lamah. Tu, jam bara kalua ko kini, kalau siang-siang hari? Oh, kalau apo kan, kalau malam kadang pulang jam 10 atau jam 11 lah. Sampai jam 11. Dari pagi jam bara kalua? Dari pagi ndak kalua dah. Oh, pagi ndak kalua dah? Apak ndak bisa bapaneh-paneh, bapaneh sasak angok. Oh, sasak angok. Jadi, kaluanyo malam se? Iyo, malam. Jam 7 sampai jam 11. Kalau nan uni, pagi, siang hari manga? Kalau di alam hari kan sawah di kampuang. Di kampuang? Iyo. Tu, awak tapi tinggal di siko? Apo, musiman di siko, kalau lah habih balanjo baru kamari, kalau indak di kampuang. Oh, kalau indak kampuang. Tu sia mangawani lo siko? Hah? Sia mangawani lo? Bawa pulang. Oh, bawa pulang. Oh, berarti indak rutin siko dah? Indak. Iyo, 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 iyo. Mudah-mudahan lah capek sehat lah, nak. Sehat. Bara ngontrak situ? Bara ngontrak sinan? Oh, rumah petakan, Pak. Oh, kos. Oh, kos. Sabulan. Ndak pakai lampu, pakai lampu. Oh, ndak pakai lampu. Ndak mambayia lampu. Oh, lah bebas ya, nah, ya. Bara dapek sahari ni? Kadang-kadang dapek 50 lah. Ah, 50 lah. Bara nan paling banyak bara? Paling banyak kadang lai 150 lah. 150 lah. Kalau nan ka kurang tu, bara nan indak nah? Kadang nan indak kurang kan lai 15 ribu pakai. Oh, 15 ribu. Tapi kalau makan ya taruih? Lai ya. Lai ya, alhamdulillah ya. Walaupun dia sambal lado. Ah, pokoknya makan. Nan paralu kan atinyo. Iyo. Ah, mudah-mudahan Allah tu mambarikan di iko jo caronyo untuak awak, ha, tahu kan? Ha. Daripado bapikia, nyo Pak, ado lai solusi, yo, kan? Iyo. Yang pentingnyo halal. Yang penting halal. Halal, yo. Dan terus tu ado yang bapikia, kan? Iyo, iyo, iyo. Anak nak makan jo, nak balanjo jo. Iyo, anak sekolah jo. Anak sekolah, iyo, iyo, iyo. Oh. Sawah nan di kampuang tu sawah awak, sawah? Sawah nenek. Oh, nenek. Lagi cucu musim tanam ado padi pulang, ya? Iyo. Kadang kan diupah bagai di sinan, kalau urang lain, apo urang sini kan, kalau kini lah saketeknyo. Apo tibo basiang, lah lai kayak bagai. Kalau dulu basiang lah, lai kadang sabulan bagai, ya. Iyo, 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 iyo. Kalau yo baganti-ganti urang. Kalau kini dak lai kayak masuak, di makan, mulai basiangan urang lai. Iyo, iyo, iyo. Pamancing ni dak ado nana? Alhamdulillah, lain. Lain dah. Oh, berarti usaho ni nak iko sajo. Iko memang tarago di siko, ya, tarago di siko. Awak nak ado nan ka dikarajoan di kampuang, ah, tu mangko awak karajo siko, ya. Tapi kalau ndak tarago di kampuang, anak baca sekolah? Oh, iyo, di kampuang sekolah. Oh, di kampuang sekolah. Jadi ini kan online-nya. Oh, yo, online kini. Apo misalnyo kalau sadang indak, apo tibo tingga je di kampuang. Oh, gitu. Iya, iya. Mudah-mudahan cepat sehat, ya. Ya, sama-sama.